Hien ass Gott, hien ass Gott. O du deen en Ubedung ronderëm de Punkt kreest, an deen d'Awunner vum allerhéchste Paradis gréissen, hief du deng Hänn an Dankbarkeet un der Schwell vum eenzeg wierkleche Gott a so, O du héchst Bestriewe fir jiddereen, deen dech leidenschaftlech huet, O du, de Guide vun all verierter Séil, du hues dëse schwaachen Dénger mat dengen onendleche Seeë begënschtegt an dësen Onglécklechen an de Kléien zur Schwell vun denger Eenheet gefouert. Du hues dësen ausgedréchente Läps iwwert d'Waasser vun denger Léift a Guttheet geriicht an dës midderwilleg Séil mam Band vu gättlecher Barmhärzegkeet erëm belieft. Ech soen dir Merci, dass du mir eng voll Portioun vun denger gnädegster Gonscht geschenkt hues a mir d'Éier ginn hues, deng helleg Schwell ze erreechen. Ech bieden ëm en ordentlechen Undeel vun de Räichtemer vun dengem Kinnekräich do uewen. Bewelleg däi Beistand, schenk deng gnadeg Gonscht, Abdu'l-Bahá. Bewelleg däi.